yn be Bàrd Baile y fan do Ruadh. Ag dúine y cwsias yn y bàrd efo si degach ysgol y ceip yn diw gyda sgrig o'n doi tradition de. Har o'n dach Bàrd Baile. Wel, ha tylym hyn y ffacol Bàrd Baile itchyd. Fa Bàrd Baile awn, dwi'n efo sgrig rwy'n bega utrym, mae yw'n echtri y nachas de hwchwgad, dwrs lwy y nach de hwchwgad. Agus fa sy'n na ffart yn chyltsyr y facin. Ach, fan y bàrd fa sio, leid gan rwy Phàislig, leid gan yen gwnoch hi. Fa sy'n cwmasach eith bàrd ach cws na befrifar agus na lwch fyr y sgrig na sy'n. Han y Bàrd Baile fo'n ditsydd. Ach, ond ach bwrnig af gael y sgrig na leig. Fa ar y cwsias o'r. Agus, sio, rwyd y sgrif a hein o'n nŵd yn lwch grioli. Gyd nach jach mi fo oll dwi gyw fan cort yn y cleirig. Sgyd nach romin am sgodad fo arthau olon gan eidjon. Chwm un ffosgol jymeinjon, gan un sgrig as leig, ddyn un byrl agos galig, ach gan un sach as ieisjon i chart hama. Nach un bàrdach o cwtioch, nach mis un lwtioch na gorach, gyd bahwrach ag pàrdi, hag ein nan ons doisjon. Mar y heistio ddim hanachas a chwysyd amal ag eith dal, bydd y has ga chlwynjon. Gyd bol am wyntio'n y cort, ys na'n colad gal.